étude de chat. Longue oreille, des crocs intacts, de vrais ivoires, le corps svelte quoique rabelu. Son beau pelage court et gris à barres noires, lui faisant un maillot velu. Des yeux émeraudés, vieillards, mouillant leurs flammes, qui, doux énigmatiquement, donnent à son minois la mièvre et le charmant d'un joli visage de femme. Avec ce rôdeur de gouttière, très brave, fort et subtil, tel est ce chat, pratiquant loisir le bon et l'entrechat, au grenier comme dans la cave. Aujourd'hui, depuis l'aube, ayant bien répaillé, au vieux château qui le vit naître, il est, sur son fauteuil poudreux et dépaillé, accroupi devant la fenêtre. Il pleuvasse un peu, mais pour ce craintif de l'eau, l'ondée a trop de violence. Il reste au gîte. Il fait son ronronnant solo dans la musique du silence. Confit en sa mollesse, il peine à s'étirer. Piette, sort sa griffe, la rentre. Pour le moment, sans puce, et gavé son plein ventre, il n'a plus rien à désirer. Une poussière ayant picoté son nez rose, il éternue, et comme un loir, il s'étend paresseux, chargé de nonchaloir, et genoux pliés se repose. L'œil mi-clos, rêvassant plutôt qu'il ne sommeille, gardant l'eau et l'odorat, il guigne le grillon du mur, flaire le rat, écoute ronfler une abeille. Le temps passe, à la fin de sieste en somnolence. Il s'endort, puis se réveillant, se rendort de nouveau, se réveille en braillant, tant qu'il sort de son indolence. Il toussote, se mouche et se désassoupit, bombe son échine et la creuse, en redressant sa queue alerte, toute heureuse d'avoir terminé son répit. À l'œuvre maintenant, toilette et gratterie l'absorbent tout entier. Le chat, si propre tel qu'il est, si bien peigné déjà, se lisse avec coquetterie. Que par hasard un poil se colle sur sa langue. Pour l'avaler, le miauleur grimace en mâchonnant, fait comme un beau parleur qui s'empêtre dans sa harangue. À piochement de tête onduleux, brusque et drôle, il se râpe le bas du cou. Des griffes et des dents, il insiste beaucoup, ou des mangeaisons de l'épaule. Son opération, d'un arrêt s'entrecoupe. Il tend son regard et son flair, et le col et les reins en arc, la cuisse en l'air, lèche les abords de sa croupe. Sans voir ce que la pluie en tapotant gribouille sur la crasse de son carreau, il humecte longtemps le caoutchouc noirot de sa patte et se débarbouille. Éveillé à présent, Mutine se détache sur un fond d'ombre vague au clair-obscur tremblant. Sa frimousse qui montre espacé tout blanc, les poils raides et droits lui servant de moustache. Mais la pluie a cessé. Quelqu'un entre soudain. Le matou sort d'un bond, gagne cour et jardin, et bientôt on le voit marchant pas tranquille, au long du vieux chenal, sur la mousse des tuiles.